Dinas Perhubungan Banjarmasin berupaya mengatasi permasalahan jalan di Lingkar Subarjo, Banjarmasin Selatan, nang bagian kanan wan kirinya diparkiri truk hingga mengganggu pengguna jalan lainnya. Penjajakan kerja sama dengan pihak ketiga pun tengah dilakukan supaya penataan parkir di kawasan jalan tol Lingkar Selatan ini bisa tertanggulangi. Dinas Perhubungan Banjarmasin berupaya mengatasi permasalahan jalan di Lingkar Subarjo, Banjarmasin Selatan, nang bagian kanan wan kirinya diparkiri truk hingga mengganggu pengguna jalan lainnya. Penjajakan kerja sama dengan pihak ketiga pun tengah dilakukan supaya penataan parkir di kawasan jalan tol Lingkar Selatan ini bisa tertanggulangi. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Perhubungan Banjarmasin Slamet Begjo, wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Selasa, 3 Januari 2023. Slamet Begjo mengakui kadada tersedianya lahan parkir maulah bagian kiri wan kanan jalan di kawasan tersebut menjadi parkir truk sehingga terkesan semrawut bahkan cepat merusak oprit jalan. Koordinasi dengan pihak ketiga, terutama pihak-pihak nang memiliki lahan kosong nang bisa dimanfaatkan untuk lahan area parkir di kawasan itu pun sudah dilakukan. Dinas Perhubungan Banjarmasin, ujar Slamet Begjo, hanya bisa menghimbau pemilik kendaraan agar kada memarkir truknya di sembarang tempat. Kemudian di Lingkar Danau Selatan, kita coba menggandeng pihak ketiga yang punya lahan untuk berkolaborasi mengatasi parkir di Jalan Fungsional dan Lingkar Danau Selatan yang berhamburan, sehingga tidak memerlukan uang banyak, tapi bisa dieksekusi untuk mengurangi kemacetan dan pemandangan yang nggak nyaman. Maling kan lewat situ. Lahan Pemko sendiri kan udah, Pak? Di situ tidak punya Pemko, ada lokasi tapi untuk di pengujian lahannya belum siap sepenuhnya. Sambil menunggu hasil koordinasi dengan pihak ketiga nang memiliki lahan kosong di kawasan tersebut membuahkan hasil, maka bila masih ada truk nang kedapatan parkir di kawasan tersebut, ujar Slamet Begjo, akan disampaikan pada pemiliknya untuk memindahkannya ke lahannya sendiri. Yang saat ini yang hanya kita bisa lakukan itu kan dengan petugas yang hadir melakukan pengawasan. Ketika kedapatan, kita akan sampaikan ke yang pemilik. Kan di situ ada beberapa perusahaan roda transport ya, seperti Timur Transport, ya, kita akan berikan surat untuk berharap mereka itu punya lahan sendiri. Kalau tidak, ya tadi bisa menggunakan yang punya pihak ketiga. Itu kan rata-rata truk punya anggota Organda, API apa, terus itu ada yang lain kan, yang rata-rata pinggir parkir di pinggir itu kan. Ya, jadi itu kan hanya asosiasinya saja ya, tapi di dalamnya punya banyak orang. Karena mereka hanya bernaung di wadah kopi, Infa, bahkan Organda, mereka hanya organisasi, tapi bukan pemilik saja. Slamet Begjo berharap koordinasi dengan pihak ketiga bisa tercapai sehingga tercipta kerja sama untuk menyelesaikan permasalahan parkir truk di pinggir jalan di kawasan Jalan Tol Lingkar Selatan, Banjarmasin Selatan.